Good news sa ating mga investors kasi Call Financial and other online brokers they finally remove yung 20 peso minimum commission nila so in this video check natin if legit nga ba talaga na Call Financial and even other uh, online brokers na they remove yung 20 peso commission. In fact, I received this email like a few days ago na yun nga they remove yung yung 20 peso commission. The same time I also received from First MetroSec because I'm using First MetroSec. eto din na they remove also yung 20 peso commission fee, yung minimum nila and other other uh, ano tawag other fees may mga adjustments din. So ngayon, let's head over to the laptop and let's check if Uh, ano ba yung effect nito na wala ng 20 peso commission fee. So yeah, let's go. Now before pala tayo pumunta sa sa laptop at uh, Right now, check natin yung ano yung yung current effect or I mean like yung if effect before if if mag-invest ka uh, tapos meron 20 peso commission. So example as of recording this video, ito yung price ni RCR. So around 5.29 uh, pesos per share. Meaning, uh, if 5.29 pesos per share, yung board lot niya is around 500 plus lang. So, what if konti lang yung capital mo? So, like pa 500, 500 ka lang per month. So, medyo malaki yung impact niya. In fact, uh, compute natin. Compute natin magkano yung impact. So, for us to do that, um, actually, we have a Lodi calculator. So, I've developed a Lodi app. So, if wala ka pang Lodi app, I'll put a link down in the description. You can download yung Lodi app. Tapos, dito sa Lodi app, my calculator tayong ginawa doon. So, right now let's go to Lodi app and then uh, as you can see dito, uh, go to Lodi app and then ito yung platform. So, meron tayong training dyan. meron tayo uh, tools and then coming soon pa yung ibang features. But basically let's go to uh, tools and click natin yung trade calculator. And dito lagay natin yung price per share ni ni RCR 5.29 and then number of shares 100. So, as you can see dito, 4.25% kaagad yung lugi mo uh, because of the 20 peso commission fee. Uh, again, that's 4%, around 4%, di ba? Like, kakabili mo lang, lugi ka na ng 4% kaagad. That's why, may, na, nag exist yung tinatawag na 8K rule kasi if you invest more than 8K, yun yung time na ma-maximize mo yung, yung commission. I mean, maliit lang yung percentage ng commission. Ngayon, ano naman yung effect ngayon na ni-remove na nila yung 20 peso commission? So ngayon, let's go head over to the laptop and I'm showing you ano yung percentage, ano yung impact by removing itong 20 peso commission. So ito yung price ngayon ni RCR or Robinson's Land uh, REIT. So it's currently at 5.29, 5.30 pesos per share. And then, um, ito yung sinasabi ko kanina, uh, yung, call, uh, yung fees calculator natin say 5.29 o 100 shares, ito yung gross amount, ito naman yung total. Kasi uh, if malit lang yung invest mo, 20 peso yung commission. That's why 4.25% yung fees niya. Tapos since wala na yung wala na tong 20 peso, so let's check ano na yung magiging effect niya if uh, pa konti-konti lang yung add natin. So again, as I mentioned also, ano uh, um, If we do the uh, 8K rule, so let's say 1,500 shares yung ibibili natin, so yung total na babayaran natin is, or uh, we're gonna be investing is around uh, almost 8K. So as you can see dito, like 0.3% na lang yung fees niya. So meaning, kaya nag-exist yung 8K rule because uh, the bigger yung invest mo, kokonti na yung fees in terms of percentages. But ngayon, since uh, wala na yung 20 peso, So, kahit maliit na lang yung invest mo, so like uh, 100 shares lang, so yung invest mo 500 pesos lang, so around 500 peso lang. Since wala na ito, yung commission niya, eto na lang yung 0.25%. So, dito, instead na 20 peso, eto na yung, ito na yung commission nila, and yung fees na babayaran mo, eto na lang, 0.29%. So, sobrang laking improvement, uh, sobrang laking improvement na even small-time investors Uh, hindi na malulugi in terms of fees so that's why very important uh, very very good news to na they remove yung they remove yung yung uh, yung fees tapos uh, by the way yung yung lodi app pala natin so ipapa-edit natin yon so ire-remove na natin yung 20 peso. so kasi hindi na siya relevant so ipapa-remove natin yan and by the way yung lodi app pala um, this is just really a passion project so Um, it's just me and my brother. So, yung brother ko, he's an IT. And he's doing, building the the Lodi app. And if you love itong uh, Lodi app, yung dividend app natin for dividend investors, then uh, I, re I really appreciate if you could also support us. Kasi wala tayong full-time na developer building one. So, parang yung passion project talaga siya. But yung vision ko talaga niyan is it's gonna be a success tool for dividend investors. So, again, if wala ka pang, if you haven't downloaded the Lodi app yet, I'll put a link down in the description can download it now. So as of now, Android pa lang siya. Coming soon yung iOS. Ngayon, confirm natin if totoo nga ba talaga na wala na yung 20 peso minimum commission. So right now, we're here in our call financial account. So magte-trade tayo. Bibili tayo ng RCR, Robinson Street. And basically, if you have a call financial account, punta ka lang sa trade and then punta ka dito sa enter order. Now dito, enter order, lagay natin RCR. And then makikita natin yung bidding price. Ito yung people are buying. Ito naman yung people are selling. And ayun, nag-increase na pala yung price. No? 5.29 pala yung kanina ngayon. 5.32 and 5.33 na. So lang. let's check 5.33. Okay, tapos example, ito, 100 shares lang yung bibilhin natin. 534 peso yung, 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 yung kailangan mong bayaran. So, compute natin, 5.33. So, 5.33 tapos 100 shares. So before, eh uh, ito, if 20 peso pa to. Ah, uh, before, yun, 4.22% di ba? So total babayaran mo is 555. Pero ngayon because wala nang wala nang 20 pesos, 20 pesos, so 534 na lang. Oh, di ba? So parang legit talaga, no? Tapos ito, uh, check natin. So 534 pesos na lang talaga. So yun. And then ah uh, and then 534, so wala na talaga, so uh, approve, uh, confirm, wala na yung 20 peso. So since meron tayong around 3,900 na na buying power, so of course we added a little, tapos meron din tayong mga nare-receive na dividends. So again, yung dividends mo, every time you receive dividends, uh, pupuntayan dito sa buying power mo. Meaning, uh, you can withdraw this money or pwede mo siyang i-reinvest. So as of this case, yung gagawin natin, i-reinvest natin yung sum of our dividends. So, dito, um, add tayo ng add until maubos natin yung 3.9. Ayun, so, eto, 3.7. So, we're buying 700 shares of RCR. So, yeah, uh, let's do this. Review order and let's go. Now, as you can see dito, yung commission is 9 pesos na lang. So, instead of 20 peso, so 9 pesos na lang. So, ayun, uh, let's place order and that's it. That's how you... That's how you buy a, a REIT using Call Financial and very happy na 20 peso na lang yung commission. So approve, approve. So yeah, that is it. That is a very great news talaga. Especially natin mga small time investors na yung pakonti-konti lang yung investments every single month. So at least ngayon hindi na tayo lugi in terms of fees. So yeah, uh, I hope this you find this video valuable and helpful. And if you did, make sure to smash the like button for the YouTube algorithm. Tapos consider subscribing if you haven't already para ma-hit natin tong silver play button and we can reach more Filipinos. And if you want to start your Lodi lifestyle journey with me, visit my website, freedomloveph.com. Again, that's freedomloveph.com. I hope to see you inside. Once again, this is Tio Pilo, and yung goal natin is to live on dividends and interest. Bye-bye!